Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah sadıkul va'dil emin. Sallallahu ve sellem aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd, Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu, Sayğılı, ürmetli qardaşlarım, İnşallah bu cuma künümiz er kes içün hayırlar, bereketler ketirsin. Allahu Teala bütün qazalardan, belâlardan, afatlardan, şeytan şerrinden, fitneden, sihirden bizlerni qorçalasın, hapshanelerde ya da yer yüzüniñ er angi bir yerinde zulümler içinde, qanlar içinde olğan müslüman qardaşlarımızğa inşallah yardımcısı olsun. Dertlerniñ inşallah derdine deva, hastalarnıñ inşallah hastalarına şifa, borçların borçlarına inşallah edalar Allahu Teala nasip ve müyesser eylesin. İnşallah, böyle mubarek künde Allahu Taalânıñ bizlerge yol rehberi, bizlerge bu caillik qaranlığınıñ içinden bir çıqış yolu, bir nur, bir hidayet rehberi olğan Quran-ı Kerim aqqında laf etmeye isteyim. Allahu Teala alacağımız bilgilerimizni bizler içün faydalı eylesin. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir duasında şöyle buyurdılar, Allahümme inni a'ûzu bike min ilmin lâ yenfa' Ey Allahım, men Sağa fayda bermeycek ilimden sığınam. Yani, faydası olmaycaq ilimnen uğraşmağa kerekmey. Boş vaqıttır. Öyle bir boş vaqıtlarnı eñ hayırlısı, bizlerge hayırlar, bereketler, sabırlar, sevaplar ketirecek inşallah şeylernen oğraşmağa çalışayıq. Ve min amelin lâ yerfa, lâ yüstecabe leh. Qabul olmaycaq bir amelden de ey Allahım sağa sığınam. Yani, bir amel yapamız, bir iş yapamız, amma o işten fayda olmaycaq. O iş Allah tarafından qabul etilmeycek. Öyle bir işnen de oğraşmağa kerekmey. Ve min duain la yesma. Ve işitilmeycek, yani Allahu Tealânıñ qabul etmeycegi duadan da biz Allahu Tealâğa sığınamız. Bu munasebetnen bizim yol rehberimiz olğan, bizlerge aydınlıq, hidayet rehberi olğan Quran-ı Kerim nasıl künümizge qadar yetişip keldi ve bizler içün neler ketirdi? Oña, inşallah, ep beraber bir köz atayıq. Birincisi, bildigiñiz kibi, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmıñ vaqtında siziñ ve menim bildigim kibi defterler, kitaplar yoq edi. Qalemler de bizim şimdiki bildigimiz qalemler türünden degil edi. İnsanlar pek fuqare yaşay ediler. Yazacaq olsalar, yazacaq adam tapmaq qıyın edi. Yani, yaza bilecek beş-on tane adam bar olsa, biñ adamdan o yahşı sayılır edi. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmıñ yanında kâtipler dedigimiz, yani yazan, yaza bilecek kimseler otura edi daima. Ne içün? Eger bir ayet kelse oğa, o ayetni ne yapa ediler? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm oquy edi, olar onı yazıp qoya ediler. Amma neniñ üstüne yaza ediler? Ne tapsalar? Teri tapsalar, teriniñ üstüne. Kemik tapsalar, kemikniñ üstüne. Yani, qollarında ne bar olsa, onıñ üstüne yaza ediler. Soñ onı evlerinde saqlay ediler, ezberlemek içün. Ana öyle Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmıñ vaqtında Quran em şifahiy olıp, yani ağızdan ağızğa saabelerge ögretilgen edi, ezberlettirilgen edi. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm tek yazdırmay edi olarğa. Bir de ne ayta edi? Yazdıñızmı? E, aysa şimdi yazdıqlarıñıznı oquñız. Olar başlay ediler oqumağa. Nege baqa edi Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm? Doğrumı yazdılar, yañlışmı yazdılar? Ana, onı tekşire edi Peyğamber Efendimiz. Soñ, vaqıtlar keçti, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bu. dünyayı terk etti ve bu dünyadan daa hayırlı olğan ebediy dünyağa köçti. O köçtikten soñ, bildigiñiz kibi, İslâm diyarları kenişlemeye başladı, cenkler başladı. Ve bu cenklerden bir danesi Yemame cenkidir. Kimin vaqtında olğan edi? Ebu Bekir radiyallahu anh'nıñ vaqtında olğan edi bu cenk. Ve bildigiñiz kibi, bu dinni eñ yahşı yaşağan kimseler, bu dinni eñ yahşı bilgen kimselerdir. Onıñ içün Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne ayta? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allahtan kerçek añlamda qorqqan kimler bardır? Alimler bardır, dey Peyğamber Efendimizge öyle haber kele Quran-ı Kerimde. Demek, bu dinni ne qadar yahşı bilse adam, o qadar yahşı yaşamağa tırışması kerek. Bular arasında Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmın vaqtında Quran dersleri körgen, medrese sıfatında olğan Ashab-ı Suffa bar edi. Bu, Medinede Mescid-ü-Nebevi, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmın camisinde böyle, nasıl deyim, hurma terekleriniñ pıtaqlarından böyle qurulğan kiçkene bir odaçıq edi. O odaçıqta olar dersler köre ediler. Fuqareler, yoqsullar, anasız-babasız kimseler, olarnıñ epsini Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm topladı anda ve bu balalarğa el adamlarıñ ketirdikleri sadaqanen olarğa aş bere edi, aşata edi, içire edi, kiyze edi olarnı, em de dinlerini ögrete edi olarğa. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm bunı yaptı. Böyle Ashab-ı Suffa denilgen bir medrese ortağa çıqtı ve bu kimseler Allah'ın dinini soñ ne yapmağa başladılar? Yer yüzüne yaymağa başladılar. Episi de afız edi. Bularnıñ episi afız olıp çıqtı anda. Aytacağım, bu Yemame cenkinde bir çoq afız şeit oldı. Bir çoq afız. Ömer radıyallahu anh Ebu Bekir radıyallahu anh'nıñ yanına kele ve ayta, Ey, Ebu Bekir, bizde problema bar. Problema ne? Bu dinni eñ yahşı bilgen, Qurannı başlarında, yüreklerinde taşığan afızlarımız şeit olmaq içün cenkte Birinci sıralarnı alalar. Birinci sıralarnı alalar. Adamlar dini yahşı bileler, ne olma isteyler, şeit olma isteyler. Çünki şeitniñ ne qadar olarğa ecir berecegini, Allah tarafından sevap ketirecegini añlay bular. Ne yapalar, cenkte ögge çıqalar. Amma bu bizler içün bir problema oldı, dey. Niçün? Çünki bu dinni taşığan kimselerniñ yoq olacağından qorqam, dey. Ömer radiyallahu anh ayta bunı. Ne yapayıq, dey Ebu Bekir, şöyle yapayıq, dey. Bu Qurannı daa bilgen adamlar bar, daa ayatta, afızlar daa bar. Biz bularnı epsini daa coymadan bir toplayıq. Toplayıq, adamların evlerinde saqlı olğan Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmın vaqtında yazılğan o kâğıt parçaları olsun, kemik parçaları olsun, O teri parçaları olsun, olarnı epsini de toplayıq ve Quran-ı Kerimni bir kitap alına ketireyik. Bir kitap alına ketirmek içün de qolay bir iş tügül o vaqıtları. O papirusnı, papirus dediler o vaqıtları, başqa ülkelerden ketirtmek kerek, çünki özleri öyle bir şey yapmay ediler ve olarda yoq edi öyle bir şey. Ebu Bekir radiyallahu anh istemedi bunı yapmağa. Dedi, Men Peyğamber Efendimiz aleyhisselâmnıñ yapmadığı bir işke nasıl kireyim? Amma ket-kete cenklerde afızlar daa çoq, daa çoq vefat etence, Ebu Bekir radiyallahu anh ağnay, Ömer aqlı. Bu Quran, bu din yoq olmasından biz endişe etemiz, qorqamız. Allah elbette onı qorçalar ve Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizlerge onı öyle haber etti, Men, diy, o Quranı yolladım ve men onı qıyametke qadar ne yapacam? Qorçalacam, dedi Allahu Teala. Amma biz adammız, aqıllı varlıqlarmız, biz de qolumızdan kelgeni yapmamız kerek. Ne yapmamız kerek? Bu Qurannı saqlamaq içün, coymamaq içün bir şeyler yapayıq. Aysa, Zeyd bin Sabit adındaki saabeni çağıralar. Kim o saabe? O dönemde saabelerden Qurannı eñ yahşı bilgen, ezberge adamdır. Eñ yahşı bilgen. Zeyd bin Sabitke aytalar, Ey Zeyd, sen bu afızlarnıñ. Bir dane adam degil bu, baqıñız, afızlarnıñ başı olacaqsıñ. Ve ne qadar adam Qurandan parçalar ketire olsa elge, seniñ yanına, sen olarnı ne yapacaqsıñ, eki dane şaat tutsınlar, onı qayd edeceksiñ. Qaysı ayet qaysı ayetten soñ, qaysı sure qaysı sureden soñ, olarnıñ epsini ne yapacaqsıñ, bir kitap alına yahşı etip tuzıp çıqacaqsıñ. Ne yaptılar? Quran-ı Kerimni bir kitap alına ketirdiler. Öyleliknen, şimdi bizim bildigimiz 114 dane sure, 6660 dane dediler ayet-i kerime bir mushaf alına keldi, bir Quran alına keldi. Amma Osman radıyallahu anh öz hilâfeti vaqtında onı ne yaptı? Yedi tane Quran olıp, yani yazdı, çoğalttı onı, Yemen olsun, Şam olsun, Küfe olsun ve başqa diyarlarğa, Basrağa olsun, ne yaptı olarnı? Yolladı. Yani Quran-ı Kerim yayılsın, adamlar onı ögrensinler, dinini bilsinler dep. Böyleliknen, Quran-ı Kerim o vaqıttan bu vaqıtqa qadar bir arfı değişmeden künümizge qadar kelip çıqtı. Ve özcesine Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmge berilgen eñ büyük mücize sayıldılar. Niçün eñ büyük mücize? Çünki Quran-ı Kerimniñ bir qaç tane hususiyeti bar. Bir tane kitap, oquysıñız onı, amma oqudığıñız vaqıt, birincisi, Allahu Teala ayta, Kerçekten bu Quran taqva saibi olğan kimselerge doğru yolnı kösterer, dey. Allahu Teala bunı ayta. Demek, eger yüreginde taqvan olsa, Allah qorqusı olsa adamda, o, nasıl doğru yaşamaq kerek olduğını bu kitaptan ögrene bile. Ekincisi, dey Allahu Teala, biz bu Quranda sizler içün şifa ayetlerini yolladıq, dey. Nedir şifa ayetleri? Adamğa hastalığına tedavi olacaq, şifa olacaq ayetler. Tüşüniñiz, Ayetni oquysıñız, em sizge balañız vefat etse nasıl onı kömmek kerek onı ögrete, balañız evlenecek nikâhını nasıl qoymaq kerek olduğını ögrete, em mirasnı ögrete siz vefat etken soñ kimge ne qadar aqçı qaldırmaq kerek onı ögrete, em de kene de o ayetlerni oquysıñız siziñ hastalığıñızğa şifa bere. Bu mücizedir. Alıñız bir romannı oquñız şifa olsun. Üfleñiz üflecegiñiz qadar. İç bir faydası olmaycaq. Amma iç Allah'ın kitabı olduğı vaqıt ne ola? Şifa ola. Onıñ içün Allahu Teala ayta Quran-ı Kerimde, Ve nunezzile minel Qur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin. Biz bu Qur'anda müminler içün kene de, baqıñız, Allah'a iman etken kimseler içün ne yaptıq? Rahmet, merhametlik, Allah bizniñ yüreklerimizni onen yımşata. Ve şifa yolladıq, dey Allahu Teala. Amma ayet nasıl bite? Ve lâ yezîduz-zâlimîne illâ hasâra. Zalim kimselerge, yoldan sapqan kimselerge olarıñ hastalığına şifa olurmı Quran? Yoq. Allahu Teala ayta, olarıñ hastalığı tek daa da çoqlaşır. Onıñ içün biz Qurannı Dinsiz kâfir kimselerge oqumayıq. O olarğa şifa olmaycaq çünki. Üçüncisi, alimlerimizniñ de ayttığı kibi, Quran-ı Kerim bizlerge bala olsun, büyük olsun, apay olsun, aqay olsun, alim olsun, cail olsun, er bir adamğa hitap ete. Öyle bir kitap tapamazsıñız. Em apayğa hitap etsin, em aqayğa, em hastağa, em yahşı adamğa. Yani er qaysı tipte insan olsa olsun, alim olsun ya da cail olsun, er kes bu kitapta özüne ders çıqara bile. Bir kitapnı oquñız, ya balalar içün yazılğandır, ya büyükler içün yazılğandır. Ya hastalarğa tedavi içün yazıladır kitap, ya da başqa bir şey içün yazıladır kitap. Amma bu kitap er sınıf insanğa ne yapa? Hitap ete. Er birisine. Ve Peyğamber Efendimiz, aleyhisselâtu vesselâm, baqıñız, tek özü Quran-ı Kerimni güzel oqumay edi, em de güzel oquğan saabelerge Quran oqumalarını tavsiye ete edi, buyurdı edi. Olardan birisi kimdir? İbn Mesud. İbn Mesud Quran oqumağa başladığı vaqıt, atta böyle aytayım, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, Ey, İbn Mesud, dey, Quran oqu, dey. O dey, Ya Rasulullah, dey, sen mında barsıñ, dey. Sen peyğambersiñ, dey, mağa aytasıñ Quran oqu, dey. E, seniñ oqumañ daa güzel olmazmı, dey. Ey, İbn Mesud, dey, Cibrail keldi, dey, ve mağa ayttı, dey, İbn Mesud Quran oqusın, dep. Şaştı İbn Mesud. Cibrail kelip menim adımı ayttı, dey. E, dey, seniñ adıñı ayttı. Menim Quran oqumam içün. E, dey. İbn Mesud közyaşları içinde Quran oqumağa başlay. Tüşüñiz, oz melek kele, Quranı ketirgen melek kele ve ayta, sen Quran oqu, dey. Oqumağa başlay İbn Mesud. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm oğa ayta, Toqta, dey, toqta, dey. O, toqtay, belli bir şey oldı. Ne oldı, ya Rasulullah? dey. Seniñ oqudığıñ Quran o qadar yüregime kirdi, dey, men dayanıp olamayım, dey. Ağlamağa başlay Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Yani, öyle güzel oquğan Qurannı saabeler bar edi. Ne yapa? Yüreklerni yımşata Quran-ı Kerim. Bu da onıñ mücizelerinden bir danesi. Cinler, şeytanlar iç bir vaqıt Quran oquğan yerde qalmaylar. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ bu daa bir dane mücizesi Qurannen alâqalı, ne ayta? Öz evleriñizni qabristanğa çevirmeñiz. Qabristan nedir o? Mezarlıqtır. Mezarlıq nasıl olur? Kirdiñmi mezarlıqqa, episi ölü. Kimse laf etmey. Er kes susa. Niçün? Çünki endi aytacaq şeyleri, yapacaq şeyleri yaptılar. Endi iş bitti. Ana, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, siziñ eviñiz de ana o mezarlıq dayın olmasın, dey. Ne yapıñız, dey, evleriñizde çoqça Quran oquñız, dey. Qaysı surelerni oqumaq kerek? Daa çoq, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, Baqara ve Ali İmran surelerini çoqça oquñız, dey. Çünki, dey, qıyamet künü bu eki dane sure, baqıñız, Quran-ı Kerim em dünyañıznı qurtarmay, Quran-ı Kerim ahiretiñizni de qurtara. Bu daa bir dane mücize. Nasıl qurtara? Qıyamet künü, dey, er kes qıyınlıqlar içinde, terler içinde, ğamlar içinde batqanda, Quran-ı Kerim, sanki bu Baqara ve Ali İmran sureleri, seniñ oqudığın o sureler, eki qanatlı quş dayın yanına uçıp kelir ve sağa şefaatçı olur, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Şefaat edecek sağa. Ey, Allahım, bunı yapma, buğa ceza berme, bu dünyada mennen meşğul edi, başqa şeylernen tügül. Bu dünyada meni oqup, meni añlap, meni yaşamağa çalışa edi, dep, Quran-ı Kerim laf etmeye başlaycaq Qıyamet kününde. Ve dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, o künü insanğa şefaatçı olacaq, yani tek Quran-ı Kerim dügül, daa qaysı sureler kelecek, diğer sureler kelecek. Ve, baqıñız, diqqat etiñiz, qaysı bir evde, dey, baqıñız, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, adam evinden çıqtığı vaqıt, bu bir sünnettir, bunı yaşamaq kerek, Adam evden çıqtığı vaqıt, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, Ayet-el Kürsi oqusa, bu aşırnı, bu parçanı oqusa, evge qayttığı qadar bu evge ne bir cin, ne de şeytan zarar ketirip olar, dey. Bu nedir? Bu güzel bir sünnettir. Bunı yaşamaq kerektir. Ayet-ül Kürsi oqusañ, seniñ evini ne yapalar? Melekler muafaza eteler, qorçalaylar. Başqa bir hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyuralar, Quran-ı Kerimni Güzelce oquğan kimse şerefli, yüksek, keremli, muqaddes meleklernen beraberdir, dey. Meleklernen beraber ola Quran-ı Kerimni oquğan adam. Körmey olarnı, amma yanında melekler bar. Qıynalıp oquğan kimse içün, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, eki qat sevap bardır. Men oqup olamayım, mağa qıyın kele. Tırış, eki qat sevap bardır seniñ içün. Men oqup olamayım, diñle, eki qat sevap bardır seniñ içün. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm sağa bu müjdeni berdi. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm aytalar bir hadis-i şerifinde, Qıyamet künü adam, baqıñız, Qurannı oqumaq ve ezberlemek ne qadar faydalıdır. Qıyamet künü de adam Qurannı oqumağa başlaycaq ve Allah oğa aytacaq, Ey qulum, Quran oqu ve yüksel. Oqudığıñız er bir ayet sizni cennette bir mertebege çıqaracaq. Ve ne ayta Peyğamberimiz? Oqudığıñ soñ ayette, soñ ayet, qaysı ayetke kelip olsañ, ana şu yerde seniñ yeriñ olacaqtır, dey. Onıñ içün kim Qurandan ne qadar çoq bilse, onıñ içün o qadar faydadır. Er kes bu dünyada ne saça olsa, ahirette onı alacaq, dep aytamız. Ondan soñ, ürmetli ağalarım, Quran bizim içün yol rehberi dep aytamız. Amma şunı unutmayıq, Quran-ı Kerim bizlerge bu ayatta tiri insanlarğa yollanılğan bir kitaptır. Yani, bu Quran-ı Kerim endi vefat etken, bu dünyanı terk etken kimselerge hitap etmey. Kimlerge hitap ete? Bizlerge, can taşığan, yürek taşığan, aqıl taşığan kimselerge hitap ete. Ve Allahu Teala Yasin-i Şerifte bizlerge onıñ haberini bere. Ve başqa bir hadiste de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmden kelgen böyle buyurıla, Qıyamet kününe yaqın insanlar Quran oqup qarşılığında aqça isteycekler, dey Peyğamberimiz. Baqıñız, Quran oqup, Qurannıñ qarşılığında aqça isteycekler, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Ve ne deyler? Olarğa o, iç bir fayda ketirmez. Yani oqutğan Quran olarğa iç bir fayda ketirmez, dey. Quran aqçı qarşılığında oqunmay. Quran Allah rizası içün oquna. Amma insan özünden oğa bir şey bermeye istese, alimlerimiz aytalar, onı ala bile. Amma Qurannıñ qarşılığında aqçı istemek dinimizge yaraşmaz. Öyle bir oquş iç bir fayda ketirmez. Dünyada ne bar olsa, aqçıları, altınları, neleri bar olsa, epsini onıñ qarşılığında veriñiz, iç bir fayda etmez. Quran ondan daa büyüktir. Onıñ içün men, inşallah, evvelâ özümge nasihat etem, soñ, inşallah, sizlerge de, öz evlerimizni Quran sesinen aydınlatayıq. Öz balalarımızğa Quran ögreteyik. Yarın sadaqa-i cariye olacaq bu evlâtlarımız Quran oqusınlar ve o vaqıt biz vefat etsek bile, dayançıq ayttım, ölülerge yollanılmadı bu, biz vefat etsek bile bizim balalarımız bu Quranı oqusalar, yaşasalar, bizge sevap yazılacaqtır. Amma biz onı ögretsek, eger biz onı ögretmesek, em biz zararda qalacaqmız, em olar zararda qalacaqlar. Allahu Teala bizlerge Qurannı ögrenmege, añlamağa, doğru añlamağa ve yaşap başqalarına da yaşatmağa nasip ve müesser eylesin. Allahu Teala İnşallah ezan vaqtı keldi, bizlerni bu mubarek künde bütün qaza-belâlardan, afatlardan ve bütün şeytanların hilelerinden, yaramay insanların sihirlerinden qorçalasın, afız qardaşlarımıznıñ çoğalmasına inşallah nasip ve müesser eylesin ve bu afızlıqlarını tek aqılda degil, yürekte ve ayatlarında yaşatmağa inşallah nasip ve müesser eylesin. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, Kim dini bilse, amma añlatmasa, ahiret kününde oğa ateşten bir noqta kiygizecek başına. Allahu Tealâ bizlerni böyle bir cezazan, cezadan muafaza eylesin.